mae wedi bod fel ffair yn llythrenol ar y stondin yma, Oscar's Kitchen, Ruth. Ti wedi cael ffair brysur, dwi'n gwybod. Ma fe, ie. Mae'r jaria bron yn wag fan hyn, dydyn nhw? Ie, mae boxes gwag, mae wedi dechrau gweithio allan o pethau, so fi'n falch iawn, fi'n yn gwych. Be di hanes y cwmni yn lle ydych chi wedi'ch sefydlu? Ni'n sefydlu yn Hendy, sydd i Gyfyrddin. Dechreuais i pan o'n i'n 22, o'n i newydd graddio o'r brifysgol. Oedd dim swyddi i gael, o'n i moyn i rhywbeth. Beth o ti wedi wneud yn y coleg? Y gyfraith. O, reit. Ie. So o'n i moyn wneud rhywbeth, rhywbeth i fi fi'n credu. So nes i dechrau y busnes blwyddyn yna. A mae wedi mynd, wel, mae wedi bod yn fysi iawn. Os o'n i'n dweud, achos hyd y gwela i, unrhyw beth allu di roed mewn jar, ti'n ei wneud o. Dwi'n rhoi wedi gweld gymaint o wahanol chutneys. Mae yna bob math o flasa hynod ddiddorol yma, yn does? Pwy sy'n creu'r cyfuniadau yma, chdi? Pan i wedi dechrau'r busnes, nath Myngi, achos Myngi wastad yn gwneud chutneys, so Myngi wedi rhoi i fi llyfr hi. So mae rhai o'n nhw yn dod â'r llyfr yna, a wedyn fi wedi ffindo rhai o'r we, fi wedi wneud peth fy hun, newid rhai reseitiau, ond ie, mae rhai... Mae gen ti sawl math, mynd ti ddau chili jam gwahanol yma, yn does? Oes. So mae un Scotch bonnet, mae hwnna'n blogaidd iawn. Dath dyn, wel ddo fi'n credu, oedd wedi prynu 12 o nhw. Ma fe poblogaidd iawn, ond mae fe'n eitha boeth a lyflu. So o'n i wedi gwneud hwnna fy hun, a wedyn mae un pin afal. O'n i wedi dechrau gweithio na hwnna blwyddyn yma, a mae hwnna'n... Ydy hwnna'n boeth iawn hefyd, ydy o? Ti'n bach, ie. A wedyn mae gen ti fricyll apricot yn date. Ie, wedi dechrau gwneud, mae apricot date, a wedyn mae spice dams yn nhw y reseitio fi wedi gwneud am chutneys Nadolig, so mae nhw wedi bod yn gwerthu yn hynod o dda hefyd. Wedyn afal a cucumber, mae hwnna'n ddiddorol. Nes i dechrau wneud hwnna, mae'r fenyw sy'n gweithio dy fi. Oedd tyma bach o glat o cucumbers yn ei blwyddyn yma, a nhw'n dod o fferm yn Cyfyrddin hefyd, a maen nhw'n organic, a ffeindio ni y receit, a mae fe just... Ie, mae fe'n blasu'n lyflu. Wedi wyt ti'n cael y cynhwysion mae gyd yn lleol ta? Rhai, mae peth yn dod o tramor, fel mae chilies yn dod o tramor, mae pethau marmalade yn dod o tramor. O beth am i ni sôn am y marmalade, mae sawl gwahanol fath sy'n gen ti? Ie, wel fi wedi gwerthu allan o peth, so dim ond 8 sydd yn ei ar hyn o bryd, ond mae weithiau dyn ni lan i 16 mathau wahanol o marmalades. A rhai gydag alcohol? Mae peth o alcohol yn ywedig amser Nadolig, mae pobl o'n tyma bach o tipl. Beth sydd gen ti'n hyn fan hyn ta? Mae dyn ni Pink Prefit Dark Rum, mae dyn ni Clementine Cointreau, sydd, wel, ni'n pallu wneud digon o fe, a wedyn mae whisky marmalade hefyd sydd yn... A maen nhw'n gwneud anrhegion Nadolig? Ma nhw, wel mae dyn ni bagiau anrhegion hefyd, a maen nhw wedi bod yn gwerthu hefyd, achos mae pobl yn dod fan hyn i edrych am pethau i rhoi i pobl. Wel, Ruth, dwi'n cael y teimlad efo chdi bod chdi wir yn mwynhau... O, fi'n dwylio na fe. Beth ti'n neud yn dweud? Dwylio na fe. Ac yn mwynhau dod wyneb yn wyneb ar cwsberiad, achos dyna sy'n braf yn y ffair, ynddo? Fi'n gweithio yn y cegin dydd Llun i dydd Gwener, sa'n gweld dim. So mae fe neis dod allan, a mae fe neis le wedi pobl gweud, Swn i'n gwell na ni na gwrs. Na, gwrs Wel, mae wedi bod yn ffair dda i ti. Mae fe gwych. Mae doli llawen i ti. A ti hefyd.